Nyuma ya ngavana Kiraitu Murungi kuuga barabara cia Kera cibatere kwithirwa ciri rungu rwa thirikari cia makaunti, nandi munini wa spika na uria ugucwa ubunge bwa North Imenti Elias Murega naugite kigina kia gichunchi kia 85 kiria kigitagwa ni thirikari nene kibatere kugairwa abunge kenda kumbithia witi na mbere bwa barabara. Antune awe mubunge Rahim naugite ngavana ni abatere gutariria utumiri bwa milioni 500 iria cinenkairwa thirikari cia matura gukurukira kamiti ya Kenya Roads Board. Muthu Muriuki na riboti iji. Uju ni ngavana wa Meru Kiraitu Murungi akiendekithia rwang'i rwa barabara rwa Jukire Njakera rwithirwe kuuma ki thirikari nene na mbeca iu kuja ki thirikari cia matura, nikenda mbeca iria ci rwang'ine rwa Kera cithwe citumika kuthondeka barabara ki thirikari cia matura. Gintu gitagwa Rural KeRRA, Kenya Rural Roads Authority. Rural ni wapi? Ti na nturene. Ka rural i Nairobi. Hiyo tumekubaliana na wao, hiyo Rural Roads Authority, we are going to abolish. Hiyo pesa ambayo inapatiwa Rural Roads Authority, because they are the ones who are supposed to be tarmacking roads hii yetu hapa mashinani. Hiyo pesa nitapatiwa nikiwa gavana wa Meru. I'm the one to be tarmacking the roads. Mimi napigia Azimio ili nipatiwe hiyo pesa ya kuongeza barabara katika Meru. Untu buu nandi ni bujukiritwe na urito mono. Bwa mbere ni mubunge wa North Imenti Rahim Daud, muthenya wa narua akiruguria waki bwa barabara mwanya mwanya. Augite uti ukumikana Kera ithirwe ikithamwa kuma ki thirikari nene na kuja ki thirikari cia kaunti. Akiuga mbere ma thirikari cia kaunti ni ibwiri kwonania mbeca iria inengeri kuma ki thirikari nene cia barabara inacigwita. Nimesikia gavana wetu Kiraitu Murungi akisema kwamba pesa ya KeRRA ipeanwe kwa county governments, ndio shauri KeRRA hakuna kazi inafanya. Hii barabara ile tumelaunch asubuhi na hii tuna launch leo ya Kabro inafanywa na KeRRA, under KeRRA special funding ile nimeweza kupata. Na unajua governor ama counties wanafaa watuambie, kama Meru County, Kenya Roads Board ilipeana 500 million last year, last financial year. Wanafaa watuambie hiyo 500 million wameiweka wapi, kwa mabarabara gani, ndio tuweze kujua. Shauri North Imenti, barabara nyingi za county mimi ndio tunafanya under my KeRRA. So sasa mimi sikubaliani na hiyo governor amesema ati wapatiwe pesa ya KeRRA, ndio ile pesa kwanza wa account for the 500 million wanapata every year from the Kenya Roads Board. Antu a Elias Murega, MCA wa municipality, uria inya ukuromba kura cia mubunge wa North Imenti, augendekithia mono barabara cionthe cithwa cithi mubunge kurigiria nkuchanio. Na uni nkoorua purely mantu a barabara jabatiri gutigerwa expertise kiri baba batwire na njira ici, na igeta ethira kiri national government, antu kwithirwa kwina county roads, nontu thaa iji ugatega MCA, MP batura ogeranira. MCA akauga barabara ene MP, MP akauga barabara ene MCA. Finally guka no one is accountable kiri barabara iria. Lakini barabara ii ikamenyeka cionthe ciki under MP. Bamuhold accountable nontu nandi gutithirwa kwina mabishano. Au MCA abwirite gwa cibitari, urimi na ruuji, inacio mbeca iria ciri ki thirikari nene ikaretwa gi kaunti, nikenda ciumbe gwita ngugi bwega. Health na aria national. Health ni itigirwe maybe kiri kuria michara, tumba kwithirwa twina commission jere ya arimu TSC, ikethirwa at least commission iji ni ikudeal na salaries na remuneration ya madaktari. So that MCA akethirwa nandi purely mantu jegie agriculture, jegie health, jegie ruuji, jau no MCA no ethirwa accountable ku oversight executive, aije purely uti gintu kigwita na national government. Lakini thaara kwina ministry imwe kana functions imwe ci national na ingi county, confusion ni ikwija na gukaa no one is accountable kiri functions iji. Nkiripotera Weru TV, mbita Muthuri Muriuki.